Oke teman-teman, kembali lagi bersama saya Yuda di channel Hardwell Official. Nah, di video kali ini saya akan menunjukkan. Jadi, speaker Hardwell Luxury 8 Pro ini teman-teman sudah bisa kontrol menggunakan handphone. Nanti saya akan tunjukkan caranya bagaimana dan untuk download aplikasinya di mana. Jadi tonton terus videonya, jangan sampai di skip. Buat teman-teman yang belum nonton reviewnya, ini saya sudah review di video sebelumnya. Ini saya cantumin linknya di deskripsi. Jangan lupa teman-teman tonton terlebih dahulu supaya teman-teman tahu fiturnya seperti apa, suaranya seperti apa. Jadi untuk di video ini saya akan menunjukkan caranya untuk connect menggunakan handphone. Jadi speaker Hardwell Luxury 8 Pro ini bener-bener canggih ya. Jadi buat teman-teman nanti yang akan membeli atau bagi yang sudah punya, teman-teman bisa mengikuti video dari saya untuk cara download aplikasinya. Oke, yang pertama untuk pengguna iOS dulu ya, untuk user iOS, teman-teman bisa download aplikasinya di App Store. Teman-teman cukup ketik saja Hardwell, otomatis akan keluar. Nah, kalau sudah keluar, teman-teman tinggal di-download saja untuk yang pengguna iOS ya. Nah, khusus untuk pengguna Android, teman-teman bisa download aplikasinya melalui barcode yang di sini nih. Saya tunjukin barcode-nya. Kalau sudah di-download, nanti akan terdeteksi sebagai virus. Teman-teman nggak perlu khawatir, ini aman. Jadi nanti tinggal di ACC saja dan ditunggu sampai selesai untuk proses downloadnya. Oke teman-teman, di sini sebagai contoh saya menggunakan handphone untuk iOS. Teman-teman juga bisa menggunakan iPad. Saya sudah download aplikasinya. Untuk tampilannya seperti ini, teman-teman bisa dilihat ya. Di sebelah sini ada tulisan Hardwell berwarna putih. Ini tandanya belum connect. Nah, untuk cara koneksinya, teman-teman wajib nyalain speakernya. Speaker harus dalam keadaan on ya. Selanjutnya, Bluetooth di handphone juga harus keadaan on. Kalau sudah, di bagian atas, pojok kanan atas ini ada tulisan connect. Teman-teman tinggal diklik saja, nanti ada pilihan pilih Luxury 8 Pro app. Teman-teman tinggal klik saja. Nah, kalau sudah terkoneksi, tulisan Hardwell tadi yang berwarna putih sekarang berubah menjadi warna kuning. Ini tandanya sudah terkoneksi ya untuk aplikasinya. Selanjutnya, teman-teman harus konekin Bluetooth dari handphone ke speaker ya. Jadi Bluetooth-nya harus terkoneksi dulu. Ini Bluetooth sudah terkoneksi. Nah, kalau sudah connect, teman-teman kembali ke softwarenya ya. Di sini teman-teman banyak pilihannya ya. Ini ada mikrofon, teman-teman bisa adjust. Ini banyak equalizernya. Efeknya teman-teman juga bisa pilih. Efek reverb, echo. Ada echo plus reverb. Nah, ini untuk mic yang ini untuk mic 1. Yang tengah ini teman-teman bisa pilih, bisa untuk gitar ataupun mic yang dimana semuanya ada equalizernya. Ingat, kalau di speakernya teman-teman nggak bisa ngejust equalizer, hanya tune-nya saja yaitu low dan high. Tapi kalau menggunakan software dari aplikasi ini lengkap, teman-teman bisa lebih detail untuk ngejust equalizernya. Canggih kan Hardwell? Selanjutnya, khusus menggunakan software. Jadi di sini ada sound effect-nya. Ini banyak pilihan sound effect ya. Ada efek ketawa, ada efek tepuk tangan, ada efek cium yang teman-teman bisa atur hanya menggunakan software. Jadi di speaker tidak bisa untuk mengaturnya. Ya. Sekarang saya tes untuk hasil suaranya. Ini kita tinggal play saja musiknya, nanti teman-teman bisa adjust dari software. Nah, sekarang saya tes untuk kita kontrol menggunakan software, kita tes menggunakan musik. Di bagian atas ini ada AMP volume, ini adalah untuk volume master ya teman-teman. Volume master, lalu yang di bagian paling bawah ini untuk musik. Jadi volume masternya itu wajib dibuka, jangan sampai kelewat. Ini saya adjust untuk equalizernya ya.
bisa mainkan untuk equalizer di sini ya. Nah, yang tadi saya bilang di sini ada pilihan sound effect ya teman-teman. Yang dimana sound effect ini hanya bisa di-adjust dari software. Jadi dari speaker ini tidak bisa kalau dari speakernya langsung. Ini banyak efeknya, ini total ada 9 ya. Nih, tepuk tangan. Ini teman-teman nanti tinggal dipilih aja sesuai kebutuhan. Oke, untuk pengaturan efek juga di sini ada nih, ada mic reverb time. Ini teman-teman bisa adjust, ada mic echo time. Bisa adjust juga untuk anti feedback, teman-teman juga bisa adjust dari sini ya, dari software nih, tinggal di posisi on ataupun off. Jadi Hartwell Luxury 8 Pro ini bener-bener top canggihnya. Untuk Android dan iOS ini tampilan softwarenya itu sama, hanya berbeda cara downloadnya. Kalau untuk iOS teman-teman bisa langsung download menggunakan App Store. Kalau untuk Android, teman-teman downloadnya pakai barcode yang tadi di awal sudah saya tunjukkan. Oke, untuk jarak dari handphone, jarak softwarenya ke speaker ini bisa sampai 10 meter. Yang penting tidak terhalang apapun. Jadi sama dengan jarak Bluetooth-nya. Yang penting nggak kehalang tembok ataupun kehalang apapun ya. Jadi teman-teman bisa adjust, kalaupun speaker ini ditaruh di posisi ruang tamu, teman-teman bisa setting dari handphone, sambil rebahan bisa, tinggal di setting aja untuk suaranya seperti apa. Jadi Hartwell Luxury 8 Pro ini canggih, teman-teman wajib punya ya. Ingat, Hartwell Luxury 8 Pro. Terima kasih buat yang udah nonton, jangan lupa di like, komen, share, dan juga subscribe. Dan jangan lupa nyalakan lonceng supaya nggak ketinggalan video dari kita selanjutnya. Terima kasih, salam Hartwell full of satisfaction. Hartwell full of satisfaction.